be Sumakunda. Sumakunda bi be kuna ɲanko kuwodi wo. Sunkariba wo ɲaasi kele fa, ɲanko le kala galu so. Ali kana ke sowafi, Gambiyankoolu wo. Ali kana la karte ke sowafi, Gambiyankoolu wo. Kodoo duŋ kana tiɲa, ŋa na foroyaa tiɲa. Ali kana ke so, Gambiyankoolu wo. Ali kana la karte ke sowafi, Gambiyankoolu wo. Kodoo duŋ diyaa duŋ kana tiɲa, ŋa na foroyaa tiɲa. Yoo, baadiŋolu, salaamullahi aleykum. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Baadiŋolu, murta naŋ ne kotenke, ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Ko ŋa ali laahidi ɲaameŋ doroŋ, tiloo kono m be kari la audio fula ke la le, update fula m be kari la wo dii la ali la le, inshallahu rabbu samawati wal ard. Baadiŋolu, ali ye diŋ kuruŋ moyi le, diŋ takiriŋo ali ye a moyi le. Ŋa a miira ali ye a la audiolu moyi le. Bari ŋa meŋ koroosi Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko, NPP motoolu be Gambia bula kaŋ, i be duŋ kaŋ Senegal. Meŋ ye a saabu m maŋ a loŋ. Bari n si meŋ fo Gambia diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, alitolu ye tenteŋ, ali ye ali la kartewo fayi ka Adama Barrow bondi. Bayiriŋ Adama, ate siifaa maŋ siyaa. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo diŋ kuruŋolu kafu ɲoo ma, ka bula alifaalu la ka i neŋ. Ntolu de, ntolu be UDP le, bari n nana maŋ Alhaji Ousainou je, moo ye alifaa neŋ, a ye i kumandi, a ye i jayi, waraŋ a ye tara siiriŋ, a maŋ kuntu i ɲaato. N nana maŋ a je doo to. Atolu alifaalu mennu ka n lamoyi, atolu le mu n seedoo ti. Wallahi, ali ye a loŋ ne n maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Yoo, bari yaara faŋ, ɲiŋ dindiŋolu ka meŋ wo meŋ fo, Adama le ka i bula a la. Yaara faŋ, hani n faa Dembo ye kumakaŋo meŋ fo, i la deputy national president, moo meŋ ye a loŋ ko m bee ŋa a loŋ ne, m maŋ a mankutoo loŋ, bari jikoo buka faliŋ, a ka dende le, Demba Sabally. A fintita naŋ ne, a ko Alhaji Dembo ye kumakaŋo meŋ fo, a ko wo le mu kesoo ti, wo le mu tooɲaa ti. A ko niŋ meŋ maŋ lafi wo la, i ye i kuŋo lipa potoo kono. Yero Jallow ko a ye ko i la kumoo mu tooɲaa le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, alitolu mennu ye a loŋ ko n niŋ ali wuluuta, mennu maŋ ke Mandinkoolu ti, m be atolu le la de. Ali ŋa n hakkiloo tu Gambia to, m bee le denta Gambia la. Wallahi, moo jumaa le be loo la Gambia, i ye a fo ɲiŋ sii kotoŋolu maŋ ke Gambia diŋo ti, wolu ɲanta finti la, i be taa mintoo? Ali faŋolu ye a loŋ ko kumoo diminta baake le. Gambia naafikoo siyaata. N ko ali ye ko jamaa ka sali jaamaŋo kono. Yoomal kiyaama ali be wolu je la le, Ibuliisa faŋolu be tara la wolu ye santo la. Wallahi. Hadamadiŋo la kuwo ka nte jaahali, i ka hadamadiŋo je a ye Alkuraanoo karaŋ, a ye a loŋ, bari a buka a baara. A kabakuyaata baake. I ka hadamadiŋo le je, a ye Alkuraanoo karaŋ, a ye a loŋ, a buka naa baara la. Ali n faŋolu ŋa n faŋ ɲininkaa bii Gambia kono. Meŋ be keriŋ Gambia, ali n faŋolu ŋa n faŋ ɲininkaa. Fo wo le mu kesoo ti baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu, meŋ be keriŋ, fo wo le mu kesoo ti baŋ? Bari tooɲaa be sabati kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, tooɲaa be sabati kaŋ. Ŋa n baadiŋ Joolaa doo le moyi, a ko Gambiya diŋolu ye wuli, i ye diyaamu. A ko itolu mennu maŋ ke Mandinkoolu ti, i bee ɲanta wuli la le, i ye diyaamu. Ali i lamoyi. Assalamu alaikum. Seeku Seedi le, UDP Forum moolu. M be ali muumee kontoŋ na, moo wo moo be daa wo daa, niŋ i be waatoo miŋ kono. N ka a ye nte le Maimuna Saɲaŋ, Sibanor diŋo, i ka a fo n ye ko Muna Saɲaŋ. N ka a ye n faamata diyaamu la forumoo ɲiŋ to, bari bii, niŋ i ye a je m be finti la naŋ puru ka diyaamu, ŋa a miira diyaamu waatoo le siita. Wallahi. Diyaamu waatoo le siita, ali m bee ŋa finti naŋ. Wallahi. Especially ntolu minnu ye a loŋ ko m maŋ ke Mandinkandiŋolu ti. Ntolu minnu maŋ ke Mandinkoolu ti, ali ŋa finti naŋ. N ka a ye Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ beteyaa hani domandiŋ. Adama Barrow la mansakundaa be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ɲiiɲaa, a maŋ ɲiiɲaa, a muluŋ jawuyaata le, anduŋ a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa hani domandiŋ. Wallahi. Adama Barrow niŋ a fintita naŋ, a si Mandinkoolu kajafi, a si Ousainou Darboe kajafi, a si kumoolu fo. Ate la kampeeɲoo bee, a ye a bee ke Ousainou niŋ UDP le ti. Saayiŋ wo maŋ kaaɲaŋ. Dembo by force le fanaŋ fintita naŋ saayiŋ kotenke, ka lafi la ka siyolu ɲiŋ kuŋolu fadi ɲoo kaŋ. Ayi, Gambia, m be taa la mintoo le? Haa, Maimuna, i ye tooɲaa fo. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne be ntolu la Gambia. Ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ. Bari ali Adama Barrow lamoyi baŋ, a ko a ye a faa samba Ardo le. N ko kuwo doolu i ka a fo niŋ nte fele i ka n jele le. Billahi. Adama Barrow ko a ye a faa samba Ardo. Alifaalu, nte maŋ a fo de. Ali i lamoyi. Mag la. Combat baa le mu. On the 4th of December 2021. Sibiti luŋo December karoo tili 4. Waaye combat bi. Bari ɲiŋ combat. Suma diggante ak suma papa la. A niŋ faamaa teema le mu. Waaye. I ye a moyi le, a ko suma diggante ak suma papa la. A ko combat meŋ be keriŋ, a combat ɲiŋ on the 4th of December le mu. A ko bari ɲiŋ combat nte niŋ n faa le be ɲoo boroŋ ke la. Hee! Gambiyankoolu, i ye a loŋ a beteyaata le n kara a fo ɲiŋ ye n koto. Bari a ka hani kabi a ka a faa le mu. Ali kana a kamfaa niŋ ka a fo a ye n koto. Atolu mennu ka n kumandi, ali ka a fo n ye ka a kara a fo a ye n koto. Ali ka taa niŋ jusoolu la. Ali ŋa Adama buutee, a ye a tara n bulu maŋ maa a la, n siŋ maŋ maa a la, n faa fanaŋ sonta a la diiyaa la le. A ko ate ye wo samba Ardo le. Ali i lamoyi. Nekk yóbbu naa ko Ardo. Bari saayiŋ ŋa a samba Ardo le. Dama gum na Ardo de. A taata Ardo de. Xaw ma ndax dina ñëwaat na. A taata Ardo. A ko a maŋ a loŋ fo wo bi naa le fo wo te naa. A ko a ye wo samba Ardo le. A maŋ a loŋ fo wo bi naa fo wo te naa. Kunuŋ ali ye Ahmad Jite moyi le. A ko wo siŋo katita le. Atolu ye a miira ɲiŋ jarata le ka bankoo mara baŋ? Atolu misilime alifaalu mennu be Gambia, mennu ka Adama faasaa, ali tuloo be ɲiŋ na, bari ali te diyaamu la. Niŋ moolu diyaamuta i ko i ka misilime alifaalu lelu tooɲee. Atolu mennu ye a loŋ ko atolu le ɲanta ke la ntolu la ulamaawolu ti bii. Atolu le ɲanta ke la ntolu la ambiyaayolu ti bii. Al ulamau warasatul anbiya. Atolu le mu annabiyomoolu joosayiraŋo ti. Ntolu le ye a fo n ye de. Ntolu maŋ Araabu kaŋ moyi. Wa ma ana bi qari, n maŋ karaŋo noo, n maŋ feŋ noo. Nte mu kaca kunfiŋo le ti. M be diinoo poroci porocoolu, nte be wolu le kono. Bari atolu le ka ɲiŋ fo n ye de. Je, ali tuloo be a la Gambia kono. Moo ka loo a ka a fo ŋa n faa junku le, ŋa a samba Ardo. N maŋ a miira ali ka ɲoo boroŋ Senegal, ɲoo boroŋ juubee le. Niŋ i ye moo junku, a baloo bee baramaŋ baramanta, waraŋ a baloo a daa bee keta yeloo ti, i ka a fo ko kaari dem na Ardo. A ko ate fanaŋ ye a faa samba wo le to. Ɲaatonkoo. Wallahi, Seydina Omar alayhi salam, ate le fatiyaata Adama ti. Ate le tilinta Adama ti. Ate ye duniyaa bee le mara. Adama ye bankundiŋ diŋ diŋ ne mara, meŋ mu less than 3 million. Bankundiŋ, Afrika bee kono, ate le dooyaata a bee ti. Adama ye wo le mara. Bari ntolu la bankoo naafikoo le siyaata, fo a landa tambita. N ɲanta n hakiloo tu la baake. Bari n be meŋ fo la Gambiya diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Dukare, ali yamfa Baa Dembo ma. A pisaalita le. Ali yamfa n faamaa Dukare, ŋa ali daani. N faamaa, a si ke noo a bataata le. Haa. N faamaa bataata le. N faamaa faŋo lafita le ali ye Adama boyindi. I ye a loŋ ɲiŋ bee mu political strategy le ti. N faa Baa Dembo, ate le ye ntolu kuluu politikoo kono. Bari a la kumakaŋo, nte ŋa a moyi ɲaameŋ, aniŋ atolu ye a moyi ɲaameŋ, i maŋ kiliŋ. A ka ali kamfandi le puru ali kana kartoo fayi Adama ye. Hani mennu be NPP, puru i bee ye bo Adama to. I ye a loŋ Yaya Jammeh ye a siifaa ke le. N faa Dembo ye a kajafi. So niŋ n faa Dembo fanaŋ ye a siifaa ke, a lafita meŋ keta Yaya Jammeh la, wo ye ke Adama Barrow la. Nte ŋa kumoolu je wo le ɲaama. N faa Dembo le ye a loŋ ko tribalism te Gambia. A ye wo loŋ ne. Wallahi. Bari a lafita le ali ye ali la kartoo fayi, ali ye Adama bondi. I si a je ate fanaŋ si i foɲondi. Kaatu niŋ wo nte, ali te a kanandi noo la Adama ma. Ŋa a niŋ moo doo le la diyaamoo soto, i ye a kii n ɲe naŋ. I ko ŋa a lamoyi. Ŋa a lamoyi. Ali fanaŋ ye a lamoyi. Haa, haa. N ŋa a fo ɲiŋ ne kamma. Haa, haa. Bari n maŋ a ke ɲiŋ kamma ko ŋa sii koteŋ ne fisandi Mandinkoolu ti. Ŋa sii koteŋ ne fisandi n baa niŋ n faa niŋ nte faŋo ti. Haa, haa. Maŋ possible. N maŋ a miira i be wo ke la. Bari saayiŋ kuwo be ɲaamiŋ. Kuwo be ɲaamiŋ. Ŋa a tu wo ɲaama rek. Because hakkilimaalu wolu ye a loŋ ne. Struggle ɲiŋ, struggle ɲiŋ, i ye wo ɲaatonkayaa le, i ye a understand ne. Diyaamoo koleyaata. Biriŋ nte be a lamoyi la, n niŋ Alpha Jama, ali la a lamoyi. I ye miŋ yitandi n na wo lemu. Diyaamoo koleyaata, but i be lafi la i niŋ i ye kacaa. Doolu faŋolu ye i la nomba taa n bulu, i ko i be i call la. Dukare, a be wo le ɲaama, niŋ a tara n maŋ taa siloo la, i ye a fo n ɲe i maŋ taa siloo la. Haa, haa, haa. Niŋ n taata siloo la fanaŋ, i ye a fo n ɲe i taata siloo la. Niŋ ite fanaŋ se wee juubee noo, i se diyaamu ɲaamiŋ ka kuwo beteyandi, ka a ɲiiɲandi, a be diyaa la moolu ye baake. Bari a tiɲaata kara jamaa la, n maŋ wo le loŋ. Haa, haa, moolu maŋ londi a la, baawo lamoyirilaa le ke lamoyi na diyaamulaa faŋo. Haa, bari hani saayiŋ Gambiyanoolu laata, moolu laata i la tolu. Niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ politikoo to ɲaa wo ɲaa, bari n jikita i la, i mu n na alifaalu ti, i mu n kotoolu ti. Wo mu tooɲaa le ti. Haa, haa. So, baadiŋyaa ɲiŋ, wo le kummaayaata politikoo ti. Aniŋ wo be jee le, aniŋ wo be tu la jee le fo fawo. A te bo la, wo te bo noo la. Haa, haa, haa. So, ntolu fanaŋ be lafi la a je la wo le ɲaama, a je ko yes, Dembo, you understand, a yitandi le ko moolu ye a je ɲaamiŋ, aniŋ ate mu ɲoo miŋ ti, a maŋ ke kiliŋ ti. Wo le be ntolu fanaŋ jusoo be la. Kiliŋ fota baake. Haa, haa, haa. N ko, Adama Barrow ka kuma saŋaroo fo Ousainou ye le. Haa, Ousainou fanaŋ. Ousainou ka kuma saŋaroo fo Adama ye. Haa, haa, haa. Mama Kandeh ka kuma saŋaroo fo Adama ma, ka a fo Ousainou ma. Politicienolu ɲaatonkoo muumee la bee miŋ buka kuma saŋara diŋo fo. Haa, haa. Wo le mu Halifa Sallah ti. Kiliŋ. Kiliŋ toŋ. Bari ɲiŋ toomaalu bee ka bula ɲoo la le, i be ɲoo jafe la. Ali ye n faamu le, Gambiyankoolu. Nte de Taba Jambo warata baariŋo daa kono le. A ko Adama Barrow ka kuma saŋaroo fo Ousainou ye ne, Ousainou ka kuma saŋaroo fo Adama ye ne. Bari n faa Dembo, niŋ nte ŋa kuma saŋaroo fo a ye, a be a fo la bari n diŋo ye n dooyaa le. A si ke politikoo ti ɲaa wo ɲaa. A be wo fo la le. A si a fo, hee, bari n diŋo ye n dooyaa le. Fo, moo i ɲanta kuma saŋaroo fo la i faa ye ne, hani niŋ politikoo lemu. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali faŋolu le mu ɲiŋ seedoo ti, ali faŋolu le ka a moyi. Nte si meŋ fo noo Gambiya diŋolu ye, ali i lamoyi. Il faut ngeen xeex ak Barrow ba génne ko ci réew mi. Parce que li ñu dal ci Macky Sall bu mu leen dal, Barrow tapette la, Barrow ñemewul. Fi mu ne nii foofu mu toog, doxoot na ko ba mu xeeñ, ñemewul, dafa ragal. A silanta le, moo silandiŋo lem. Barrow maŋ haaɲi. Ali kana a bula a ye haaɲi. Niŋ a haaɲita a be ali bee faa la le. Ali kana a bula a ye haaɲi, a be silandiŋ ne, a be siiriŋ daameŋ. Ɲiŋ ne tinna Adama Barrow ye a la motoolu, a ka i kiliŋ kiliŋ bondi Gambia. Ɲiŋ ne tooɲaa fo. Adama Barrow, a be a la motoolu bondi kaŋ Gambia. A kuwo ye n jaahali baake. Allahu wahidul kahar. A dammaa le mu Ala ti. La sharika lahu, deeɲoo te a la. A maŋ maakoyirilaa soto, a maŋ suula a ma fanaŋ. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, atolu mennu ka n lamoyi, ali kana ali la bere kesoo waafi. Kodoo diyaa kana a tinna ali ye ali la foroyaa waafi. Gambiyankoolu, i ye i la karitoo sika, i ye a fayi kamoo kono, wo le fisaata i ye a waafi. Hani i ye a fayi Adama Barrow ye faŋ, wo le fisaata i ye a waafi a ma. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne. Nte nene kumoo fo la Gambiya ye. Gambiya le mu nte la feŋo bee ti. Ali ye a je le kunuŋ talaŋ 4 le n diyaamuta ali ye. Suutoo. Talaŋ 4 suutoo. Bii somandaa n fele n muruta naŋ. N be siiliŋ kaa le kono. Saayiŋ midi siita. Woto ali si a loŋ ko Gambiya jarita nte ye feŋo bee la. Ɲiŋ sanji 5 bee, n niŋ ali ye a kacaa le. Ɲiŋ sanji 25 bee, fo 6 bee, n niŋ ali ye a bee kacaa le. Bari nte si yaamaroo le ke noo de. Karitewo be atolu le bulu. Ali si ali ye i miira. Gambiya la kayiroo, ali kana murundi fitinoo kono, ali kana murundi keebaa neŋo kono, ali kana murundi baataroo kono. Dukare ŋa ali daani. Gambiyankoolu, ali kana a ke. Baadiŋolu, lonnaa doolu wolu ye n jamfaa, i ye Ala jamfaa, i ye kiilaa jamfaa. Bari n si meŋ fo ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, moo kana pisaali. Ala la kende kiliŋ kiliŋolu wolu be Gambiya le. Anduŋ i ye Alkuraanoo loŋ, i ye a kotoo loŋ, i si a fo noo moo ye, i ye a moyi, i hakkiloo ye jii boŋ. Wallahi, moo bee ye a loŋ ko Sheikh Hamma Jaiteh, Ala la lonnaa le mu. Tubaabu karaŋo la karoo la, aniŋ Alkuraanoo la karoo la, aniŋ diinoo la karoo la. A ka tooɲaa fo fanaŋ. A ka tooɲaa fo. N batu ŋa a la feŋ dantaŋ play ali ye wo lamoyi, fo ali hakkiloo si jii boŋ. Ko nte ka a lamoyi ɲaameŋ, a ka n nafaa ɲaameŋ. N be wo kiisoo daani la ka a jendi i kaŋ, aniŋ moo wo moo bulata i simfaa nooma, Ala ma Ala ye bee kafu wo to, ka taa fo luŋo meŋ Ala be kontiboo ke la, a be moolu kontiboo la, a be moo wo moo juu la i ye baaroo meŋ ke. Ala maa ye n ke joŋ kendoolu kono, a be mennu samba la arijanoo kono. Amiin. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to, n na kutuboo be noo la meŋ kaŋ, kuwo siyaata bankoo kaŋ, i te kuu kiliŋ tomboŋ na noo. Kuwo siyaata, bari niŋ moolu be kuwo kono, imma diimaa loŋ walla kuumaa loŋ, i ka ɲina le ko i be kuwo kono, fo miŋ be banta, wo le ka a loŋ i be miŋ kono. Wo le ye a tinna hakkiloo miŋ ye fitinoo niŋ keloo bondi, a maŋ ke wo hakkili kiliŋo ti miŋ si naa wo fitinoo niŋ wo keloo baŋ. N ɲanta hakkiloo tu la baake na muru Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna Ala, a la Qur'aanoo kono a daanita sooroo to, i ka a fo sooroo miŋ ye nee. I ye sonka wo sonka moyi hadamadiŋolu teema, nee daa bi jee. Imma kodoo loŋ wo, imma palaasoo loŋ wo, imma motoo loŋ wo, imma buŋo loŋ. Nee daa bi jee. Wo sooroo kono Ala ye n tuloo loo aaya 18 ka taa aaya 19 aniŋ aaya 20, Qur'aanoo ka miŋ fo n ye, almusilimoolu. Qur'aanoo ko n ye ko, ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم. Fo waatoo maŋ sii moolu ye minnu dankeneyaata, niŋ i sondomoo si fooyaa, a ye soŋ Ala ye baŋ? ولا يكونوا, i kana ke كالذين, ko moolu meŋ, أوتوا الكتاب, Ala ye sariyaŋo, a ye minnu sosi من قبل, janniŋ itolu bi naa. فطال عليهم الأمد, waatoo jamfata wo moolu ma. I ka miŋ ɲini a sotoo jamfata, niŋ i ko moolu ye alkiyaama, i ka a miira ko sanji miliyoŋ 1 loŋ miŋ ka naa. Moo wo moo la alkiyaama be ite maarii faŋo la luŋo le kono. Wallahi. Allahu akbar. A ko, فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. I sondomoo jaata, sondomoo jaata, muŋ ne ye a saabu? Ala, niŋ i bota Ala la kuwo to, i buka Ala miira, i buka a konte la kuwo kono. Ko Muhammad ye a fo i ye ɲaamiŋ, i ka ɲina Ala la, Ala wo le ye a tinna Ala ka a fo n ye ko, Ala la liimaaniyaa kutayandi, يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Alitolu miŋ dankeneyaata, Ala la dankeneyaa kutayandi. Niŋ dankeneyaa maŋ kutayaa, moo ka jina le, hadamadiŋo taaɲaa mu ɲiŋ ne ti. Niŋ a be kuu diimaa kono, a ka jina le ko kuu koleŋo be keeriŋ. Niŋ a be koleyaa kono, a ka a miira ko diimaa te keeriŋ. Woto niŋ a keta na muru Ala kaŋ, ilallah, Ala dammaa kaŋ, wo lemu dulaa ti al-ma'wa, wo lemu buŋo ti miŋ be tanka la daamiŋ. Wo le ye a tinna a ko, ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. A ko jama. Baadiŋolu, atolu le ye ɲiŋ moyi. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Bari Gambia, niŋ ali sonta Gambia be finti la le. Atolu Gambia diŋolu, niŋ ali sonta, Gambia bankoo be kana la. M bee be meŋ ɲinoo la, m be a soto la. M bee la hamoo mu meŋ ti, wo le mu m bee ye kayiroo soto. Dantankaa niŋ a tara kono, bankoo diŋo bee ye a soto ɲoo la. N na hamoo mu wo le ti, n na miiraloo mu wo le ti, n na taarambuloo mu wo le ti. N ka diyaamu wo le fanaŋ kamma. Alamaa Ala ye ke m bee deemaalaa le ti kiilaa horomoo to. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu. Wallaahi, niŋ n ko ali ye ali kana pisaa le. Ali a loŋ ko n ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne. Ali kana pisaa le. Moo la diyaamoo kana ali pisaalindi. Moo la kumakaŋo kana ali kamfaa. I be temboo meŋ to, i be dewundiŋ ne. Niŋ i ye a je ɲiŋ kumoolu bee ka fo, dewuŋo le be keeriŋ. Bari Gambiya diŋolu, Gambiya diŋ kendoolu, wolu la kumakaŋolu, niŋ ali ka wolu lamoyi doroŋ, a be ali jusoolu ɲabu la. A be ali sondomoo junjuŋ na. Ali ɲiŋ baadiŋ fuloo moyi. A ko a faamaalu mu ali ka a loŋ. A ko a ye saatewo bee kontoŋ. N na luŋ dannaalu ali bee, a ye m bee kontoŋ. N na délégation a ye a bee kontoŋ. Musulinke a bee dindinkee ma. I be m bee kontoŋ. A ko a ye m bisimila jaŋ na saatewo. A ko UDP de. Enen fof eɗen nganndi si tawi woni. A ko UDP de, m bee ŋa a loŋ ne, niŋ a tara. Si en ndokkii ɓe. Niŋ ŋa a dii i la. En nganndat. Meŋ m be a loŋ na ko. Ɓiɓɓe leydi ɓe. Bankoo diŋolu. Kono han. Bii. Ɓiɗɗo leydi fayda a anndaaka e Gambia. Ko wayno enen ko en halfa. A ko i ka a meŋ niŋ i ye n karafa Gambia la. On kalifa. A ko ŋa baloo siifaa. Kalfen koye meɗen. A ko ŋa n faŋ karafa n faŋ ma. Haala welaani. A ko diyaamoo maŋ diyaa. A ko n ka a loŋ ko UDP. Sanda ɗo. Sanda jaŋ. Ɓeɗo kam yimɓe de. Ko goonga o haali. Wallahi tooɲaa ɗo. Hey, hey, Gambia, ali lamoyi de. A ko niŋ a tara nuŋ moo tara wuloo kono. Wuloo kono. Ko goonga o haali. Billahi wallahi, ko m be ɲina la saatewo la kuwo la le. Mi salmini Bamfa o, miɗo mandi e délégation. Wo a be nte kontoŋ na a ye n loŋ délégation ɲiŋ kono. Ko neɗɗo moƴƴo. Kaatu moo kendoo le mu. A ko jiki jamaa le be n teema. Kilifaaji ɗiɗi, so tawi on njiyaani ɗo heen heewɓe ne. A ko niŋ m maŋ alifaa jamaa je jaŋ. Nganndon ɓerɗe mumen ɗo. N se a loŋ ko i hakkiloo be jaŋ. Huunde wootere kaalananmi. A ko a be kuma kiliŋ ne fo la moolu ye. Foto yanda. Ɲiŋ nataaloo. Kala beddoytooɗo. Meŋ be a fayi la. Kami njeri. I se a loŋ ka a fo ko. Ko beddantoɗaa o. A ko i be ɲiŋ. A ndaara foto o, ndaara. Wallahi a ko. Baadiŋolu, n ko ali ye m baadiŋ fuloolu moyi le. Mennu hakkiloo be fatewo bala. I maŋ ke Demba Sabali ɲolu siifaalu ti. Wallahi moo te wolu neenee noo la. Je, saatewo alikaaloo diŋo le ka diyaamu teŋ. Ali ye a loŋ ne ko wo nte luntandi. A ko bari Gambiyankoolu, a ka muluŋ ne, ŋa n faŋ karafa doolu le ma. A ye Ousainou Darboe la nataaloo sika. A ko moolu ye ko moo wo moo be Gambia kanu kaŋ, moo wo moo lafita Gambia la, ali ali la karitewo ke jaŋ, niŋ ali ye ɲiŋ nataaloo je daameŋ, ali ali la karitewo ke wo to. N ko, Gambia. Ntolu te Gambia, bari n hakkiloo bee be Gambia la. Bari moolu mennu fanaŋ be Gambia, i ka meŋ fo n ye niŋ ŋa telefunoo sika, bayiri ŋa a fo ali ye ne m bee ŋa telefunoo sika, n ka kumandiroo ke. I ka meŋ fo n ye wo le mu ali sii ali ye tenkuŋ. Bamba, minen wonaa ko maccuɓe. Ntolu maŋ ke joŋ ti. Moo buka ntolu saŋ. Ntolu ŋa a loŋ ne m be meŋ ke la, ali sii ali ye tenkuŋ. Ɲiŋ karte fayoo, niŋ a diyaata Ala ye, fo dimaasi luŋ somandaa, Moo bee be a loŋ na muŋ ne be keriŋ. I ka ɲiŋ ne fo n ɲe. Ntolu si deŋo ɲaa wo ɲaa niŋ ŋa i kumandi, i ka ɲiŋ kumakaŋo le fo n ɲe. Woto Gambiyankoolu, atolu mennu ye a loŋ ko ali be Gambiya, ali niŋ ali la karte kisoo, ali si ali ye miira ko moolu ka i miira ɲaameŋ. Ali si ali ye bankoo juubee. Ali si ali ye ali faŋ kanu. Hani niŋ i maŋ lafi moo la, i ɲanta lafi la i faŋo la le. N be diyaamu la, n be ɲiŋ kumakaŋo kii la n baadiŋ Jaarankoolu le ye. Baro Kunda Sutukuŋ. N be kumakaŋo meŋ fo la ali ye, ali kana n na kumoo lamoyi jusoo la, ali a lamoyi aniŋ hakkiloo la. Nte si n faŋ loŋ ɲaa wo ɲaa, atolu le ye n loŋ ka tambi moolu bee la. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Sutukunkoolu, baadiŋ Jaara Baro Kundankoolu. Niŋ i ye a je ŋa wo saatee fuloo tomboŋ, n baamaa bota saatee doo to le, n faamaa bota saatee doo to, a ɲiŋ ɲiŋ saateewolu le be naaneeriŋ. Faroolu mennu naaneeta, wolu le jiyolu ka bori ɲoo kaŋ. Ali n na ɲiŋ audio samba Sutukuŋ, ali ye a samba Baro Kunda. Bii n be temboo meŋ to Gambiya, a ye miiroo sii baake. Ntolu niŋ Kiyaŋ Duuma maŋ jamfa ɲoo la baake, kooma taa la karoo la. Baro Kunda Sutukuŋ. Jawara naata le, sanji 30, maŋ feŋ soto. Yaya Jammeh naata sanji 23, maŋ feŋ soto. Sanji 50 aniŋ feŋ, biriŋ Gambia ye independence soto, ntolu le foota a bee ti. Woto moolu ɲanta ntolu le maakoyi la. Ntolu kana moo maakoyi de. Moolu mennu ka naa ali n maakoyi, ali n kana soola, ali ŋa n faŋolu maakoyi. Ali ŋa n faŋolu maakoyi ɲiŋ kamma la ko, ali ŋa mansakundaa ke jee, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a maŋ ke ntolu ye, n fanaŋ ŋa a bondi jee, ko Gambiyankoo bee be meŋ ke kaŋ. Ali n kana tu kooma. Ɲiŋ meŋ be jee a maŋ a ke sanji 5, ali ŋa a bondi jee. Niŋ doo fanaŋ naata sanji 5, a maŋ feŋ ke, ŋa a bondi jee. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne de. Moo maŋ meŋ ke sanji 5, sanji 5 koteŋ, niŋ haaji koteŋ laata a kaŋ duŋ, anduŋ a ye a loŋ ko atolu la kartewo, wo maŋ siyaa. Woto saayiŋ, ali tambi moolu ɲaato, moolu ye bula ali nooma. Ali kana moo la kuu juubee de, ka a fo n baadiŋo le mu Bamba ti, wala n be kartewo fayi la Alhaji Ousainou ye, kana ke wo kamma de. A fayi Alhaji Ousainou Darboe ye ɲiŋ kamma la ko, a ɲanta n fanaŋ ye a dookuu la le. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne de. Gambiyankoolu, Sutukunkoolu, Baro Kundankoolu surtout. Ntolu la ɲiŋ saatee fuloo bee mu woli saatewolu le ti. Saŋ wo saŋ, gamoolu le ka ke ntolu yaa. N bi taa jenereetoolu le fuu la dulaalu to, pour ka kuraŋo mala n na saatewolu kono. Fo ntolu maŋ ɲaŋ na kuraŋo soto la baŋ? N ka ali ɲininkaa le, fo ntolu maŋ ɲaŋ na kuraŋo soto la baŋ? N fanaŋ ɲanta a soto la le. Bankoo ye sanji 50 le soto, saayiŋ bankoo keebaayaata le. Fo meŋ batula, fo niŋ Gambia faata, wo tuma le ntolu bi naa kuraŋolu soto la, aniŋ jiyolu niŋ fonkoolu, siloolu. Baro Kundankoolu, Sutukunkoolu, ali ali tuloo tu n na kumoo to baake. Ntolu be n batu la niŋ Gambia faata, bankoo meŋ ye sanji 50 soto, wo keebaayaata le. I ye a loŋ wo nte dindiŋ ti. Dulaalu bee, ali ka a moyi le ko kuraŋo naata. Kuraŋo fele a naata fo Ɲaamina, a kuntuta. A taata fo a futata, a to duŋ, Jalambere. A taata fo a futata Jalambere. Biriŋ i ye a kuntu, i taata le fo Jalambere, i ye a coki jee koteke ka komboo waliŋ. A ka munta i sawunta ntolu la le. Ɲiŋ ye miirali sii le de. Feŋ meŋ naata fo a sutiyaata Pakali Baa la, i ye a kuntu jee pati, i tambita ntolu la. I taata fo Jalambere, i ye a kuntu, i ye a dati wo to fanaŋ, i tententa. A ka munta ntolu wo kayi, i ɲinata ntolu la le. Jaatiliboŋ. Jaatiliboŋ koolaa la ɲaa yi le de. Kabiriŋ Doŋoro Baa, Musuɓe an Fulɓe. Wota hay gooto ari wi'i onon, on fof anndaa wonaa goonga. Politique, a maŋ ke ɲoo neenewo ti. Ɲoo maakoyoo lemu. Maakoyi, ŋa i maakoyi. Maakoyi, i ye karitewo dii n na, ŋa i maakoyi. Jamaalu be jaa duuma, jaara teema, jaara tiliboŋ, n na alifaalu siyaata jee baake. Wo le ye a tinna niŋ n be diyaamu la n ka n hakkiloo tu. Bari ali n fanaŋ bee ŋa ke hakkilituulaa ti. Keebaalu be pisaa ali kaŋ de. Haa, i be pisaa ali kaŋ baake. Doolu. Doolu. N batu ŋa ali wo laa kaŋ, doolu. Bari fo Adama Barrow, biriŋ a nene maŋ ke président ti, a nene ye hani koloŋo siŋ Gambia le baŋ? N ka lafita pour ka ali ɲininkaa ɲiŋ dulaa ne la. Ali ka a fo saalihiinoo lemu, a beteyaata le, a dunta jaŋ ne le, a fenketa le, fenke kirib karab. Allahu akbar, pisaaloo lemu. Doolu ka wo fo faŋ, wolu maŋ karitewo joloŋ a ye. Wolu maŋ lafi a la a ye ke président ti. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ŋa journalistoo moyi a ye Adama ɲininkaa Mandinka kaŋo to. N batu ŋa wo audio play, ali ye a lamoyi. To Lamin TFF Dabo, Eye Africa Television fannaa. Ɲininkaaroo meŋ soto, wo le be dendiŋ i la makaamoo peresidaŋyaa kono, i ka tuumoolu doo ke moo doolu la, i ka makaamu doolu dii i la. Moolu la kumoolu kooɲaa doo, i naata a yitandi ko, mennu katata ite la, i mu i loŋ-ɲoolu ti, wolu le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le taa dookuwo ɲiŋ to. Fannaa naata miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo la kono kono kuuɲaa ɲiŋ minisita bundaa, moo doolu ye miiroo fo ko, i ye a muta ko moo le be ke la wo palaasoo to miŋ ye a loŋ a maarii ye fondement soto londoo la karoo la miŋ be tankoo bundaa la karoo. Ali lamoyi Adama la. Eye Africa TV. Ate mu n na moo le ti. Ŋa diyaamuta niŋ i ye daa wo daa ka a jaabi. Moolu maŋ haaɲi waatoo miŋ ate futita wo waatoo. Wo ke moolu la. Ka ɲiŋ yitandi duniyaa la. Moolu naata a loŋ ka a fo ko, political. Moolu naata ka faliŋ ke a la niŋ baaroo la. I la ɲininkaaroo ka a fo ko ŋa moolu mennu loŋ, ŋa wolu le taa dookuwo. Mandinkoolu ko, feŋ soosudiyaata daamiŋ ka ɲaamoo fee wo. Niŋ meŋ taata miŋ ye a loŋ ko ŋa wo loŋ, wo be kuma la, bari niŋ ŋa meŋ taa niŋ moolu maŋ meŋ loŋ ko. Moo jamaa taata ɲiŋ mansakundaa, doolu bi jee, niŋ i maŋ ɲoo je. Governor meŋ be West Coast, i meŋ taa saayiŋ. N jiita airport le, a ye n introduce ko ɲiŋ ne governor. Moo kiliŋ ŋa wo le loŋ jee, wo le Ibrahim Barrow, meŋ keta ɲiŋ interior minister. Governor bee, ŋa i bee taa le, n maŋ kiliŋ je. Ŋa i la CV le je, ŋa a juubee i la karamoo, a si ke taamandi noo ŋa i domo. Bari niŋ moo kiliŋ naata turu, miŋ ye a loŋ ko, karandoo le ye ɲiŋ loŋ. I si a je moolu ye diyaamu wo kaŋ. Bari niŋ i be kuwo juubee la, i buka a juubee de naa, i ka a fanundi. N si ɲiŋ fo i ye ko, bankoo la suuloo, n siŋo be looriŋ wo le kaŋ. N naata ŋa meŋ loŋ, ŋa wolu le taa dookuwo la, wo le ɲoŋ faati wo le la. Ali Adama moyi le de. Ali faŋolu ye a loŋ ko Adama, a ka meŋ fo, a daa ka meŋ ke, i teemoo sankuloo niŋ bankoo. Muŋ ye a loŋ moo si jamfa ɲaa wo ɲaa, i kuŋo buka futa saŋo ma. Adama la kumakaŋolu niŋ a keebaaroolu, i ka ke nte fee teŋ ne. Ntolu la jaaraa, a ye meŋ ke governor ti, Mari Jones Manjang. A barindiŋ konotoo le mu, a bariŋ musoo diŋo le mu. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo Adama duŋ ɲanta le ka ntolu neenee ko ntolu mu kunteyiriŋolu le ti baŋ? Mari Jones mu Gambiya diŋo le ti. A ye ɲantoo soto ka dookuwo ke bankoo kaŋ. Bari fo niŋ Jawara ye wo ke, aniŋ Yaya ye wo ke, n te a fo la baŋ? N be a fo la le. Niŋ i ye palaasoo sika, i ye a dii i baadiŋolu la, a be fo la le. Bari Gambiya, kuu le be keeriŋ de. Ali feeroo kata i ka naa ali la kartewolu saŋ. Nte si wo doroŋ ne fo noo ali ye. I ye a loŋ saayiŋ n ɲanta meŋ bee fo la, ŋa a bee fo le. Ŋa a bee fo le. Saayiŋ meŋ tuta jee doroŋ, ka ali hakkili bulandi le mu doroŋ. M be Ɲaamina Sambankoolu kontoŋ na, m be i tentu la baake. Ali la kumakaŋo futata m ma le. Ala, ali fanaŋ ye a baraka. M be Fooɲi, m be Fooɲinkoolu kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i bota Soomita, Salina la moolu, ali fanaŋ ye a baraka, ali la kumakaŋo futata m ma le. Niŋ i ye a je m be ali la diyaamoo dundi la ɲiŋ, ali la kumakaŋo dundi la ɲiŋ diyaamoo kono, ali la kuwo ye n sewo. Gambiya, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Wallahi, atolu buka jutu, bari ntolu ka jutu n keebaaroolu la baake. N ka Ala daani le, a semboo ye tara n na. Niŋ a semboo be n na, tonnuŋ m be kuma doo le fo la. Bari hamoo warata, semboo dooyaata. Wo le ye a tinna niŋ moo be dinkoo sinna ka a fo, hamoo le warata bari semboo dooyaata. Bari Alamaa Ala ye n na natoolu timmandi. Alamaa Ala ye n lafi n na kuwolu ke n ye. Fo ŋa bo Adama Barrow bulu, ŋa duŋ moo doo bulu. Ntolu be jikiriŋ ko Alhaji Ousainou Darboe, n lafita ŋa duŋ wo le bulu. Niŋ Ala ye wo ke n ye, n si a tentu, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo be Mansoo ye, daafeŋo bee Maariyo. Baadiŋ Gambiyankoolu, hani kabi m be Sheikh Hamma Jaiteh la kacaa domandiŋ naati la ali ye. A ye meŋ ke Islamic Conference to Tallinding. Wallahi lonnaa, niŋ a laata a la londoo la, a buka keeri-keeri. Ali i lamoyi Sheikh Hamma Jaiteh la. A be tumbuŋ na, woto miŋ ye kunuŋ moolu tumbuŋ, a kata wo kana i fanaŋ tumbuŋ bii. Woto a ka munta ko Qur'aanoo le ye bundaa yele i ye puru i ye taama. Ite musilimoo ye i ɲaa yele. Imma a be dendiŋ i la ŋaniyoo la, i la niyo, wa imma hakkiloo lom, wa imma i jaatoo lom, ɲiŋ kamma le i ye baluu wo la. Wo le ye a tinna niŋ i ko addiin, Qur'aanoo la diin, aniŋ kiilaa la diinoo, wo lom muŋ ti baluwo fasoŋo karoo bee, wo lom diinoo ti. A maŋ ke saloo niŋ suŋo niŋ jakoo dammaa ti. Wallahi. A maŋ ke sha'airul ibada faqat. A kotoo mu muŋ ti an-nizamul kamil, ash-shamil, wo lom muŋ ti li nizamul hayat. Musilimoo la baluwo le funti la noo politikoo kono. Bari ka a toolaa politikoo la, wo be jaami la moo jamaa bulu le. Kaatu niŋ i ko politikoo tubaabu kaŋo loŋ. Bari ntolu ye moo kundaa politikoo fahamu ɲaadii le? Faniyaa foo loŋ, aniŋ tapalee, aniŋ suuɲaaroo, aniŋ ka kuma fo i te miŋ noo la. Musilimoo duŋ na politikoo maŋ ɲaŋ na ke la wo ti. Kaatu musilime wo musilime, i la politikoo be looriŋ bundaa foloo miŋ kaŋ, wo loŋ i la baara wo baara mahsuban inda Allah. Wallahi. Mahsuban inda Allah. Nte maŋ a loŋ Gambia. Wallahi, fo n na lonnaalu, fo i buka ɲiŋ moyi baŋ. Gambia. N ko, ŋa diyaamoo meŋ bee ɲanta a bee fo la, ŋa a bee fo le. Saayiŋ muŋ ne tuta jee, yaamari sindoo doroŋ ne mu, hakkili bulandoo. Ɲoo korindinte de. N ko Gambia, ali kana pisaali. N ka ɲiŋ denki la ali ye ne de. Gambia, ali kana pisaali. Tubaaboolu ko hope is not lost. Ali kana pisaali. I ye meŋ je kunuŋ, a buka kuu ke noo a faŋ ye. Bii wo ka tiketoo kuntu ko niŋ i be kayitoo kuntu la. Ali ɲanta a loŋ na le ko niŋ a maŋ loo diamond koloŋo kaŋ, woto a loota sani koloŋo kaŋ ne. Ali ye ɲinnu mennu bee je boriŋ boriŋ na Adama Barrow nooma, atelu ka tiketoo kuntu de. Ka wuli ka naa Gambia, a maŋ ke wo ti. Nte de ŋa Ala tentu de. Adama Barrow naa maŋ tiketi kuntu nte, nte. Never. Kunuŋ ŋa a fo ali ye ne. N ko ali ye ko Adama. Wallahi, saayiŋ ne mu m be a loŋ kaŋ jumaa le mu Adama ti. Bari wo tuma m maŋ a loŋ. Haa. Hadamadiŋo, niŋ i lafita a loŋ na, palaasoo dii a la. Niŋ i lafita a loŋ na, makaamoo dii a la. Ɲonante na nte ka Seek Hamma Jayte ɲolu lamoyi. N ka i lamoyi niŋ n be laa la, n ka i lamoyi niŋ n wulita. A keta nte ye university le ti. Wo le naa n ka a fo ɲiŋ doolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu mu politiki ustaasoolu le ti, n ka a fo i ye ko n te ali moyi la. Niŋ n ɲanta taa la jahannama, Ala le ye n daa. Moo ka feŋo dadaa a la, i ka a tiɲaa. Meŋ diyaata Ala ye, wo diyaata nte fanaŋ ye. Ate le ye nte daa, ate le ye nte kulloo loŋ, ate le ye n mankutoo loŋ. Niŋ a ye n daa jahannaba kamma, n bi taa jahannaba le. Niŋ a ye n daa arijanna kamma, ate Ala be n kandandi la le, n ka a daani wo le la. Anduŋ n lafita a ye n samba arijanna le. N maŋ lafi a ye n samba jahannaba de. Bari meŋ diyaata ate ye, wo le diyaata nte ye. Nte mu a la joŋ doroŋ ne ti. A la daafeŋ ne mu n ti. Anduŋ n maŋ timma. Nte ka a daani le doroŋ, a ye n samba siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko a tilinta. Ihdina siratal mustaqim ya rabbal alamin. Wo le naa n buka pisaali. N nana buka pisaali doo to. Hey, n te jutu la ɲoo la de. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye siitaa domo, siitaa wo ka a buka wo tu noo jee. Adama Barrow hani ko salifanaa le siita, a si a fo i ye m batu ŋa siitaa domo. Ali ɲiŋ bondi jee. Ali kana ɲiŋ tu jee, ali a bondi jee, ali a wutu ko ɲamboo. Ali a wutu ko ɲamboo. Nte le ŋa a fo ali ye. Baadiŋolu, niŋ i ye a je n na diyaamoolu kono, n ka Ala la lonnaalu naati. Lonnaa mu lombaloo la baloo bala saafunoo le ti. Lonnaa, a ɲanta ke la lombaloo ye saafunoo le ti, ka a baloo kuu, ka a sondomoo kuu. Bari ntolu la ɲiŋ lonnaalu mennu ye a loŋ ko i taata biology le karaŋ, aniŋ sexology, i ye a karaŋ Araabu kaŋo le to. Niŋ i ye Araabu kaŋo fo, n ka a miira Alkuraana karannaalu le mu. I ye i faŋ ke n ɲe lonnaalu ti, i maŋ loŋ. Wolu le ka ke politicianolu ti. Bari meŋ ye londoo soto, a ye Ala loŋ, wo ka moolu ɲaa tilindi Ala la. I ye a je nte la lamoyiroolu jamaa jamaa, Seek Hamma Jayte le mu, Seek Sidi Fofana ɲolu, n ka wolu le lamoyi. Seek Haruna Mane, n ka a lamoyi baake. Aniŋ Seek Kemo Sedikan, n ka wo fanaŋ lamoyi baake. Nte ka karaŋ kosoo ke ɲinnu nooma le. I ka n nafaa. I ka n nafaa baake. Niŋ n si a noo faŋ, ɲinnu bee be tara la n na buŋo le kono Angleterre jee, i ka n na dimbaalu karandi. Wallahi lazim. Niŋ a feŋo be n bulu, ɲinnu te dookuwo ke la mansakundaa ye, i te dookuwo ke la moo ye. Ɲiŋ moo naanoo bee, n bee taa la dookuwo la. I bee ka tara nte bulu, n ka i joo kari wo kari. N be i joo la meŋ na, moo te i joo la a la. Puru i ye n na dimbaalu londi Ala la. Moo wo moo karanta ɲinnu bulu, ite maarii be nafaa soto la bankoo kaŋ ne. Ali i lamoyi Seek Sidi la. N kana soŋ ɲiŋ politicienolu ye duŋ moolu teema, ka n teemoolu jaasi. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara looriŋ bulu kaŋ. Wo jarata puru ko meŋ ko politicieno miŋ maŋ tara looriŋ bulu kaŋ, wo jarata ite ye i la baadiŋo, ye i la baadiŋyaa kuntu moo kamma wo maarii la kuwo ɲiŋ kaŋ. Politicieno miŋ ye a loŋ ko bii i ka a je jaŋ, a si kuwo bee fo jee, janniŋ lookuŋ ka naa la, i si a moyi a ye kuma doo fo jee, wo jarata ite niŋ i la baadiŋo ye kuntu wo maarii la kuwo. Wallahi. Moolu jiibee minnu ye a loŋ ko kunu i ye kumoo bee fo Mansa ma, bii niŋ wolu be ɲoo kaŋ. I la kuwolu ye a tinna moolu ye moo doolu neŋ, bii saayiŋ wolu be ɲaadii? Wo le naa sometimes i ka moolu put in a funny situation. Mais i buka tara jaŋ, i buka tara jaŋ, i ka tara i teema. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Ala ka ɲiŋ mansa faliŋ faliŋ ko, dalili jumaa le be jee, wo le mu puru a ye naa ali jiibee, ali be ke la ɲaadii. Khalaifa fil ard linanzura, puru ŋa naa jiibeeroo ke, kayfa ta'malun, ali be kuwolu ke la ɲaadii. Ŋa a moyi ko meŋ ko Truth, Reconciliation and Repatriation ye i la reportoo, TRRC ye i la reportoo submit le. Baadiŋolu, m be moo bee daani la miŋ na, aniŋ m be mansa daani la miŋ na, Ala la yaamaroo le ɲiŋ ti. I ko truth, reconciliation, anduŋ Ala ye wo le fo. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Wal ihsan. Ɲiŋ report ali tiliŋo taamandi, ali a yitandi victimolu la ko meŋ ko i ye ali tooɲee le, ali i la boloo dii i la. Ali tiliŋo taamandi i kaŋ. Wo to, wo koolaa, ali naa reconciliation, al adli wal ihsan. Ala ye yaamariroo ke ɲiŋ na, wo le ye a tinna a ko, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wallahi. Tooɲaa le foloo sabatindi. I ye naa sabaroo. I ye minnu tooɲee, ko tooɲaa, tooɲaa, i ye ali tooɲee le. Wallahi. Wo bee be ali bulu. Bari m be ali yaamari la ali ye sabari. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Niŋ miŋ sabarita, i si a loŋ ko niŋ baa be Ala ɲaato, i ye miŋ ke i la a diminta, i ye miŋ ke i baadiŋo la a diminta, i ye miŋ ke i faa la a diminta. Bari Ala ko تبارك وتعالى sabari. Niŋ i sabarita, n si naa faliŋ i ye kuu doo ti. Baadiŋolu, hey. Way, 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 londoo le diyaata. Way, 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 londoo, londoo meŋ ye a loŋ ko a ye hikima soto, wo londoo barkoo warata baake. Niŋ lonnaa diyaamuta hani i ye a koŋ, a ka duŋ i fatewo la le. Bari lonnaa politicienoo, lonnaa meŋ daa ka jiyo boŋ. Soo kura ka ji. Nte le ŋa a fo. Gambia, tooɲaa le be sabati la jee. Ala ye wo le fo de. وتواصوا بالحق. Tooɲaa, wo le foloo be loo la. A ye tooɲaa le foloo fo de. I ye a loŋ Ala la kuwolu, wolu bee be seneyaariŋ ne. Ntolu le ka a fo m be ɲoo nene doroŋ. Wo koolaa, niŋ i ye moo la tooɲaa dii a la, i ye a fo a ye ko i ye ite le tooɲeŋ. Bari ite mennu ye a loŋ ko wolu le ye tooɲendiroo ke, ite ko i ka wolu le teriyaa, i ka wolu le baadiŋyaa. Saayiŋ i be a fo la i ye mennu tooɲee, i be a fo la wolu ye ɲaadii le? Sabari. Moo fuloo keleta i ye meŋ ɲaateyi. Meŋ ye ɲaateyiroo ke, i ka i buloo mini wo kaŋ, wo la i ka a fo a ye ko boy, ŋa taa loo kari la baŋ. I niŋ a loota kari la, ali ye buloo teyi ɲoo bulu. Wo koolaa i ye meŋ ɲaateyi, i ka naa loo, i ka a fo a ye sabari. A be i la kumoo moyi la le baŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka ali ne ko, faniyaa semboo si wara ɲaa wo ɲaa, tooɲaa ka tara denderiŋ ne, bari a be finti la doroŋ faniyaa niŋ boroo bee koolaa. Ɲiŋ moolu maŋ tara tooɲaa kaŋ. NPP-nkoolu maŋ tara tooɲaa kaŋ. Bari Adama Barrow ye a fo ali ye ne, a faŋo daa, a ko ali ye ko Fabakary 2017, a niŋ Sidi Njai naata yaa, i ko n ye ko, i niŋ ɲiŋ moolu mennu be ɲoo kaŋ, UDP-nkoolu, fo i niŋ wolu le ye bo ɲoo kaŋ puru ntolu ŋa i faasaa. I ye a je, wallahi, Ala le mu رب مقاليد القلوب ti. Ate Mansa Tallaa dammaa le marata sondomoo la. Kuwo doolu be jee i ka a fo, i maŋ lafi ka a fo, i faŋo ka a fo wo koolaa a kana ke i fee, bari i ka Ala ka i forcer i sondomoo ka a taa, diyaakuyaa i neŋo ka a fo. Ɲiŋ Mansoo le mu رب العالمين ti. Wo la na biriŋ a kumoo fo, a taata State House, i ko a ye bari muŋ ne i ye a loŋ ne i ye meŋ fo, a ko i ye fo n ko ɲaadii le. Koto Buro. Gambia. I ye a loŋ ŋa m baariŋ musoo naati ali ye ne, m baariŋ musu joolaa musoo ɲiŋ meŋ diyaamuta. Ŋa m baadiŋ fuloo fanaŋ naati ali ye ne. Ali lamoyi m baadiŋ suruwaa fanaŋ na. Fu mu nekk nii dama waaru, fu mu nekk nii dama jommi si Adama Barrow. Adama Barrow xawma dafa jaful, xawma nu mu demee. Ndax dafa tasee duma, ndax jinne la taseel, ndax ngelaw la taseel. Adama Barrow mi fi doon tagga diaspora bi, di leen géwéloo mbaay. Tey Adama Barrow boobu noonu moo war a taxaw di xas diaspora bi, ne luñ lekk sax amuñ ko. Diaspora bi, am leen jom. Ñaata nit a nekk si diaspora bi di bind about NPP, di support NPP? Adama Barrow ràññaalewut de, yéen ñépp la xas, yéen ñépp la wax. Wallahi, wax nga dëgg. A maŋ a fo diaspora UDP de, a ko diaspora. Diaspora mennu bee ka safeeroo ke NPP ye, i ka Adama Barrow faasaa. I ka a faasaa kuntaŋyaa kaŋ. A be naali bee la. Niŋ moo lafita saatewo kono, a ye baanendiroo ke fo a pareeta. Moolu ka a ye ko jee, bari i ka baanendiroo ke, a ko i maŋ alkaaloo daa fo jee. Wallahi, alkaaloo la kuwolu diyaata a ye doroŋ, bari a ye a baaneŋ ne. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa feeroo bee kata ŋa Adama bondi. Adama bondoo saloo koolaa, nte maŋ feŋ je meŋ faralayaata a ti. N maŋ a je. N maŋ a fo a maŋ soto. N maŋ a fo a maŋ soto. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, ali i lamoyi baka wo alkaaloo la. Ali faŋolu ye a fo n ye, a ye muŋ ne fo jaŋ meŋ mu tanoo ti. Ali i lamoyi. Ali bee ye ɲiŋ moyi le de. A ko a be a la kumoo futandi la, Bakary Badji taata loo a daa la, a diyaamuta, a ko Ala baraka, m be n na diyaamoo daŋ na jaŋ ne. I ye a bondi podiumoo kaŋ. Ali faŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ kafoo maŋ ke kafu ti, kafoo meŋ, i ye a loŋ Gambia, nte ŋa too safoolu dati le. M maŋ a fo wolu le ɲanta bayi la de. Doolu be jee wolu te dookuu muumee la faŋ. N ka moolu la diyaamoolu moyi ɲaameŋ, n ka i toolu safee bukoo kono wo le ɲaama. Aniŋ i la telephone nombasoolu. Kaatu wolu ka kuma siifaa le fo. Nte maŋ a miira nte diŋo be futuu la wolu doolu ye. Wolu te turu kendelu fintindi la duniyaa kono. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ali turu kendoolu ɲini ali diŋolu ye. Gambiyankoolu, ali turu kendoolu ɲini ali diŋolu ye. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo la, ŋa musoo le je, n te a too fo la de. Nte ŋa musoolu buuɲaa. A ye a la kulloo le fo n ɲe. A ye n balatiyo borindi baake. Ɲiŋ musoo, a ka waafiroo le ke. A ka taa bagaasoolu saŋ naŋ Senegal. Ɲoominkoo le mu. Bari niŋ a ye a moyi, a faŋo be a loŋ na m be ate le la. Niŋ a kee fanaŋ ye a moyi, a be a loŋ na m be a kee le la. A be UDP kabiriŋ 1996. A naata, ɲiŋ kewo naata a je, a ko a lafita a la, a ye a futuu. A ye feeroo bee kata puru kewo ye dookuwo ɲini. A ye dookuwo ɲini a ye. Fo a taata diyaamu Lamin Caam ye. Lamin Caam ko a ye ko, dookuwo maŋ soto de, bari driving m be wo soto noo la le. A ko a ye haa, a ye motoo noo le, m maakoyi. A ye driving dookuwo soto. Wo kewo naata naa driving soto State House. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali i lamoyi n na kumoo la de. Biriŋ a ye driving soto State House, ate ye driving ke jeeneraŋo le ti. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ate musoo, a ye wo ke tantaŋo le ti, ka a kosi doroŋ, ka a lipa. Saayiŋ a naata naa muŋ ne ke, a ko musoo ɲiŋ ye ko i be bo la UDP le. Musoo ko, bari UDP la kuwo le ye a tinna ite ye ɲiŋ dookuwo soto. A ko a ye ko politikoo wo maŋ ɲaŋ na a tinna n na futuwo ye problemoo naati jee. A ko a ye i be bo la UDP le diyaakuyaa, ɲiŋ patii fuuriŋo. Niŋ a taata wajaasoo la, i taata i la ɲiŋ NPP kuntaŋyaa la, niŋ a naata a ye i laa, a ye i siinoo, a ye i kirinti. Hani a la futuwo faŋo a buka a ke noo. Luŋ doo musoo be a la feŋolu kuu la, a ye kondomu jurumoolu tara a la baagoo kono. Musoo ye i deyi. Musu kende baa. Bari ate faŋo hakkiloo bulata a la. A naata wo luŋ fanaŋ, tantaŋo. Saayiŋ a ko a ye a bula. A ko a ye musoo kaŋo dii a la. A ka tara laariŋ laaraŋo kaŋ, a niŋ musoolu ka tara diyaamoo la, a futuu musoo be laariŋ a kooma. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu, ittaqullaha wa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wallahi, Ala maŋ tara sii noo la. Ala maŋ tara sii noo la de. Moolu mennu ye i la moo dii i la, wolu ye i la moo kendoo le dii i la. Ite le te kendeyaa la, bari wolu ye moo kendoo le dii ite la. Gambia, ali ŋa n hakkiloo tu. NPP, NPP. Moo wo moo be jee de, i ɲanta ke la hakkilimaa le ti de. Niŋ i maŋ ke hakkilimaa ti doroŋ, i be joloŋ na dinkoo kono, because NPP be taama kaŋ dinkoo le kono. Ali i lamoyi ɲiŋ. Gambia jaŋ kaŋ, kuu be tara deeriŋ ne, i ye a loŋ ko i te koomandiyaa, bari fuwaariyaa be laariŋ ɲiŋ kono, fuwaariyaa. Muŋ ne buka soto saayiŋ, wo kuwo le mu. Siko ɲiŋ saloo, sunkaroo, bayoo faŋo santa ɲaameŋ, bari ɲiŋ sunkaroo. Moolu be meŋ domo ɲiŋ samaa kono, i ka i miira wo la. Koleyaa be keriŋ. NPP nkoo le ka ɲiŋ fo de. NPP nkoo le ka ɲiŋ fo de. I ye a loŋ doolu be diyaa kono, doolu te a kono. NPP mu wo le ti. Yiroo fampalima jaaroo le mu de. Dulaa doolu jaata, dulaa doolu maŋ jaa. Niŋ i ye a sika, i ye a samba tabi suwo kono tabirilaŋo la, a bee ke siisii buduu ti, a ye sisoo be kono bee fandi. NPP be wo le ɲaama. Moo doolu wolu be enjoymentoo la, bari doolu wolu buka feŋ ne je. Ɲiŋ ntolu ko ali ko ali ŋa kafu, m bee ŋa baluu. Bankoo bee. Wallahi, ali ɲanta soŋ na m ma le. Gambiyankoolu, ali m bee ŋa n tewo siti, ŋa Adama Barrow bondi. Niŋ ali sonta. Niŋ ali sonta, ali la dahaa le be jee. Niŋ ali balanta, ali la tooroo, ali be ali faŋ duŋ kaŋ wo le kono. Anduŋ m maŋ a miira moo be lafi la wo la. Moo buka i faŋo duŋ i faŋo la tooroo kono. I ka i faŋ je tooroo kono, bari i buka i faŋ duŋ i faŋo la tooroo kono. Ali ŋa Adama Barrow faliŋ. A maŋ a ke kuu. A maŋ tara ke kuu kaŋ. Jamfaa moo le mu, jamfantuŋo le mu. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, hani mennu ka a faasaa, Ala maŋ tanka la niŋ i ye a tambindi a be i jamfaa la le. Feŋ te wo baayi la. Ali ŋa soŋ Ala ma. Ali ŋa soŋ Ala ma de. Niŋ n sonta Ala ma, m be dahaa la. Wallahi, summa wallahi. Niŋ n sonta Ala ma. Allahu akbaru. Baadiŋolu, audio ɲiŋ maŋ seneyaa baake, bari n ka audio meŋ play ali ye, n ka ɲiŋ meŋ kumandi ali ye teŋ, ali ka ɲiŋ meŋ diyaamu kaŋo moyi teŋ. Alamaa Mansa Tallaa la nooroo mee la a kaŋ. Ɲiŋ ne mu Baa Alhaji Sidiya Suwaare ti, Jaara Barrow Kundaa. A ka kumakaŋo meŋ fo, a ka ɲaatonkoolu le fo. A ko hani lonnaa, a ko hani ɲaatonkoo la juubeeroo, a ɲanta ke la Ala Tallaa la neemoo le ti. Ɲaatonkoo la koomankoolu samboo, wo bee ɲanta ke la Ala Tallaa la neemoo le ti. N ko i ye ko niŋ moo ye Ala ɲaasilaŋo soto, a ka fatiyaa tooɲaa kaŋ ne. Moo wo moo niŋ a ye Ala ɲaasilaŋo soto, a ka fatiyaa tooɲaa kaŋ ne. Baro Kundankoolu, niŋ ali tuloo be n na, ali la Baa Alhaji Sidiya Suwaare, wo le ka diyaamu. Baa Alhaji Seeku Jaŋ kotomaa, n na kaliifoo meŋ be siiriŋ a koto, Baa Alhaji Madi Hawa doomaa. Ntolu ɲiŋ baabaalu bee, i bee tarata diinoo le kaŋ fo i ye danku Mansoo ma. Alamaa Ala la neemoo mee la i kaŋ kiilaa horomoo to. Alamaa i ke la n jiyaa ti senoo ti yawmal kiyaama. Alamaa n niŋ i be ɲooyaa diyaa la. Alamaa i ye n benduŋ kuu, i ye n tu meŋ kaŋ, Alamaa ŋa a muta kiilaa niŋ kiilaayaamoo horomoo to. Ntolu la filoo be koleyaa la fo niŋ meŋ lafita fili la i faŋ ye. Haa, ko Nuhu diŋo keta a bulu ɲaameŋ. Bari ntolu la filoo be koleyaa la, itolu ɲanta meŋ dii la n na, i ye a bee le dii n na hani feŋ maŋ tu kooma. Ŋa a loŋ jumaa le mu Ala ti, ŋa a loŋ jumaa le mu kiilaa ti. Too meŋ tuta jee, wo tuta n faŋolu bulu. Paatiyo meŋ ye a loŋ ko i ko ka dindiŋ bojoŋ bojoŋ bojoŋolu le kafu ɲoo ma, ka tiisaatoolu duŋ i la, doolu tiisaatoolu ka munta waranboolu. Ali ɲanta a loŋ na le ko wolu be tara la jikiriŋ feŋ ne la. Niŋ i ye a je i ka ɲiŋ dindiŋolu fenke puru i la moolu si siyaa, i si a je moolu mennu be nataaloolu je la, i be a fo la ko bari ɲinnu la moolu siyaata le. I be jikiriŋ feŋ ne la. Ali ŋa wo jikoolu tiɲaa. Ali kana soŋ i ye ali la kartewolu saŋ, ali kana soŋ i ye luntaŋolu karte fayindi. Niŋ ali ye moolu je raŋo to, ali faŋolu ɲanta a loŋ na le fo ɲinnu maarii ɲolu ye sanji 18 soto fo i maŋ a soto. Bankoo la luwaa ko sanji 18. Gambiyankoolu, ali lamoyi n na alifaa la, ali lamoyi ɲiŋ musukeebaa la. Aha. Aha. Haa. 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 Salo ya Dawudu. Ali ye a moyi le de. Musu keebaa le ka ɲiŋ fo teŋ. Sanji 80 musu keebaalu, wolu le ka diyaamu teŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu. Munaŋ ko, bankoo m bee le denta a la. Ali i lamoyi ɲiŋ doŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Barrow NPP 100% ɲaŋ, m be ali bee kontoŋ na. Ali i lamoyi de. Nte si miŋ fo ali ye de, bii suutoo, bii kaata bii la, nte bota NPP le. Niŋ ali be m bondi la ali la forumoo kono, ali ye m bondi jee. Ali ye a moyi le de. Bari nte bota NPP le, kaata bii le fo faw. Gambiyankoolu, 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 niŋ a diyaata Ala ye, Gambiya be diyaa la, niŋ ali sonta. Niŋ a diyaata Ala ye, Gambiya be diyaa la, niŋ ali sonta. Karitewo be atolu le bulu de. Bari ali ɲiŋ loŋ ko, ntolu bee be atolu le bulu. Ntolu bee be atolu le buloo kono. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bemba Drammeh France for NPP. Aniŋ ali baadiŋ maa Bemba Drammeh France. Ka naa ali mu doroŋ ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jagi. Gambiyanoolu, m buloo mu tara doo, m be dookuwo la le saayiŋ teŋ. Ɲiŋ somandaa junnoo. Bari n lafita ŋa profit ŋa kacaa. Hani saayiŋ, Ala ka ali barakoo laa n kaŋ, Ala ye aniŋ Ala kiilaa worowuloo be ali la. Ali n deemaa, Gambiya dinnu, ali n deemaa, NPP dinnu, Ala ali barakoo laa n kaŋ. Ali ka ɲiŋ audio lasii n ɲe Adama Barrow ma. Adama Barrow, His Excellency, m be i kontoŋ na baake, m be i tentu la ka i jagi, i niŋ i la dimbaayaalu bee. I be katakuu kendoo meŋ na Gambiya kono, hani hadamadiŋ maŋ a loŋ i ye, Ala ka a loŋ i ye. Bari Adama Barrow lata pour n niŋ i ka kacaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko i niŋ i la dindiŋ be digaamu kaŋ, Bemba Drammeh France, i kanuntee baa, i deemaalaa baa, meŋ be looriŋ i nooma pour Ala ka naa maloo lasii ntelu bee ma ɲiŋ bankoo kaŋ on the 4th December. Donc, n lafita pour n na ɲiŋ faniyaa kiliŋ meŋ m be a fo la i ye, a ke Ala ye aniŋ Ala kiilaa, ka ɲiŋ kumoo mee baake. Adama Barrow, n te kuma kaŋ moo ye de, m be kuma ke ite le directly. N lafita i faŋ ka sigi i la buŋ kono bii, ka i hakkiloo jakaboo baake n na ɲiŋ kumoo la. I ka sigi wo audio ɲiŋ fanaŋ namee hakkiloo la de, i si naa fahaamu ko m be meŋ fo kaŋ. IEC, niŋ a ka tara solutionoo be i bulu i si meŋ fo i la kuwo kono saayiŋ teŋ, niŋ i maŋ funti i ka a fo on the 4th December, n luusita le fo ka paree. Kumoo ɲiŋ mee maŋ dii de. Nte meŋ faŋ je a fo kaŋ, jokkuma bule ne bo la n daa kono ka a fo. Bari n te faniyaa fo ke de. Gambiya dinnu, ali bee sonta n na le ko hadamadiŋ mennu be looriŋ, ali ko ko ɲinnu le be bankoo maraliŋ. Itelu le mu referee ti ali teema la election na. Anduŋ i saakite ka luwaa ɲiŋ loŋ ne fanaŋ. Moo bee be ɲiniŋ kooma le, i ka luwaa loŋ ɲaa wo ɲaa, i be ɲiniŋ kooma le, ɲiŋ be meŋ kono i ye wo le loŋ. Bee laata wo la ko diŋ. Moo kiliŋ, dindiŋ kiliŋ, meŋ be ko Ismaila Ceesay. IEC ka funti ka Ismaila Ceesay reject. Ismaila Ceesay ko ko IEC ka faniyaa le laa i kuŋ. A ye i samba kiitoo la, i gaɲeeta. Adama Barrow, i niŋ Ala niŋ Ala kiilaa teema, wo IEC mu moo siifaa ti? Ŋa tambi noo le fanaŋ. Mai Fatty, a ko IEC ka meŋ fo i ma faniyaa le mu. A ye IEC samba kiitoo la. Mai Fatty gaɲeeta. Adama Barrow, i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, ɲiŋ mu IEC hadamadiŋ siifaa jelu ti? Sabanjaŋ meŋ be jee, ali bee ka ɲiŋ loŋ, Gambia bee ka ɲiŋ loŋ ne ko, niŋ tubaaboolu ye a mu jaŋ, Lawyer Darboe te loo la ɲinaŋ election la. IEC ka ɲaa laa a kaŋ, i ka Lawyer Darboe tambindi. Adama Barrow be deeriŋ, i maŋ feŋ fo. Baadiŋolu, ali ka ɲiŋ moyi le de. Ali ka ɲiŋ moyi le. Gambia. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Gambiyankoolu, i ye a loŋ NPP-nkoolu a koyita i ma le ko i boyita le. I boyita le. Saayiŋ i be meŋ feere kaŋ wo le mu ka n nimisandi, ka n na kartewolu saŋ. Gambiyankoolu, wolu ye a je le de. Bari fuwaareyaa be Gambia a waramaa baa. Ali te a loŋ na, mennu be Tubaabuduu, ɲinnu mennu naata Tubaabuduu, Gambiya jee, i bota Tubaabuduu, ali i ɲininkaa, i be a fo la ali ye ne. Ntolu niŋ moolu ka kulloo de. Baadiŋ Gambiyankoolu. N na audio labaŋo m be meŋ yitandi la ali la, wo le mu bankoo. Bankoo diŋolu lelu mu a dookuu jooraŋo ti. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne ko, moo doolu be palaasi ɲinoo la Adama Barrow bulu. M maŋ a miira wolu doolu fo niŋ i ye i samba banku doolu to de. Bari ka bo November karoo, November meŋ tambita karoo tili 8, President Adama Barrow, a ye Fatou Bom Bensouda, meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ IEC la prosecutor ti, a ye wo le ke ambassador ti Angleterre jaŋ. A ye a taa le fo a pareeta. Ali n na ɲiŋ kumoo, ali a janjandi Gambiya kono. Fatou Bensouda. Yaya Jammeh la Fatou Bensouda. Adama Barrow ye wo le taa, a ye a ke ambassador ti Angleterre jaŋ. M be a welcome la, a be n tara la jaŋ ne. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali Adama Barrow bondi. N ka meŋ bee fo ali ye, n ka daliili koyi koyi koyolu le yitandi ali ye, ali Adama Barrow bondi. Adama Barrow le siita ko, "God can do anything, but I believe I will be in the presidency for the next 20 years." A ko Ala si feŋo bee ke noo le, bari ate laata ko a be tara la Gambiya mara kaŋ ne sanji 20. A ko Yaya Jammeh ye a mara sanji 23, Jawara ye a mara sanji 13, a fanaŋ jikita ko a be tara la Gambiya le sanji 20. Gambiyankoolu, wallahi, niŋ ali sonta Adama tambita ɲiŋ siloo la. N si daŋ noo ali ye wo le to. Too meŋ tuta jee, buta ali faŋolu ku hakilitantaŋo. Kuntantaŋo hakiloo le ka a doŋ. Hakilitantaŋo kuŋo le ka a doŋ, i ye a fo ɲaa wo ɲaa ɲaama ɲiŋ fuloo bee be correcta. Niŋ ali sonta Adama Barrow tambita ali ɲaato. Gambia, ali si feŋ je. Ali faŋolu maŋ meŋ faham. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Alamaa n na natoo mu meŋ ti, Alamaa Ala ye a timmandi n ye. Alkuraanoo horomoo to, waatoo horomoo to, diinoo horomoo to, kiilaa niŋ kiilaa damoo bee horomoo to. Insha Allahu, salli ala Muhammad. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali tentu, n sayita koteke, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Nte de, nte wo, m be seewooriŋ ali la kuwo la doroŋ. Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka. Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Salamullahi alaykum wa sallim tasliman kasira. Baadiŋolu, i ye a loŋ ɲiŋ Lalo Keba la ɲiŋ juloo faŋo dammaa ɲanta a yitandi la Gambiyankoolu la ko Gambiya bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Lalo Keba ka meŋ jamuŋ teŋ, Joolaa le mu, a maŋ ke Mandinka ti. Bari Mandinkoolu la programoo, niŋ i bi naa Mandinka kibaaroo ke la Radio Gambia, i ka ɲiŋ juloo le kosi. Bakary Bajakar, a maŋ ke Mandinka ti. Bari Lalo Kebba ko ate le jamu ɲiŋ juloo to. Gambia, ali kana soŋ moo ye n kuŋolu seyindi ɲoo la, ali kana soŋ fereŋ. Ali abaraka baake. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Ali abaraka. Mansa Taala ye duniyaa daa bari a maŋ a la joŋolu kaaɲaŋ. Ɲancoo banta baariyaa koto, a maŋ kasanke. Moo ye wuluu dulaa le loŋ, i te faa dulaa loŋ na balaa maŋ. Subu wo subu janjaŋ domonaa niŋ dolo kaba konkoŋ naa bonje sumaa. Suma naa suma, suma tamba finniŋ, suma tamba koyi kanko tamba ŋanaa niŋ maraŋ tamba.